Pɔri dibaayi. Pɔri dibaayi m-bala. Ŋun yino maa. Ɛhɛn, so pumpɔŋɔ di pa wuhiri ti mi yaa ma di ʒe n-niŋ ka so ku po pɔri dibaayi. To Okay. Samara niŋ li. Okay. Pumpɔŋɔ eh, ni bɔri ni a niŋ shɛm, n je ni n Okay. daagi a chaŋ katiŋa. Okay. Eh, a yi chaŋ katiŋa, Okay. film maa daashee ni yina, niriba ku bɔri ni bɛ Yeah, kana. yeah. N bɔrimi ni n zali a kpe ka Okay. labina Samara sani ka naan kana ka a ti qualify. Okay. Eh, film maa a nya o ni niŋdi synopsis maa shɛm. Sochira pɔri Samara mini o boyfriend Abɔrmahim pu pɔri ni bɛ ku yi tab nyaaŋa. Ka Abɔrmahim ti nya so ka yɛn ni buɣili niriba ŋun ni yi pɔri maa yɛla. Di mini Samara ŋun na believe li maa, o ni lahi nya o next door ka o mini o gba lahi chaŋ ti puhi. Di wuhiya ni Samara ŋun zaŋla o yidaannim ŋɔ zaa chaŋ ti kpabi buɣili domi bɛ suri ti yi o nyaaŋa. Abɔrmahim mi gba ni yi o nyaaŋa la wula ka di yɛn naagi o? A yɛn tiɛha Pikɔno dundɔŋ ni ka ti ti yɛn nyɛ sochira poli ni yɛn naai Samara mini o yidaannim shɛm dinni. Alright, before ka n labina a ʒi Samara sani, n na ku ʒiya, a mic bela off. N nyɛ Samakusi gba poster maa ni, yɔɣɔ mi gba yina ti be film maa ni. Thank you. So n di guhirim ni a bɔhima li. Okay. Samakusi gba, o gba bela Samara yidaannim maa puuni. Ŋuni m-pahiri ayi ŋɔ bee ata? Ŋun pahiri ata. Okay, director, eh, n suhira, eh, n je ni a explain. Okay. N ku bɔhim ni a gbubi li laa din yɛn che ka niriba kana Mala. n ti nya binshɛɣu din be film maa ni. Samara, eh, a problem ka nyin konko ka a laɣim dabba ata n chaŋ buɣili ni bɛ ti puhi. Ti mimi ka doo m-mali paɣaba ayi paɣaba ata. Din nyɛ wula ka nyin paɣa ka nyin pun kali hali ni kɔbigu ni something wula ka di kani? Mama biɛɣu ka man yɛri ya maa ya after samara nuu samara man niŋdila binshɛɣu yaa din ku tooi niŋ. Bɔzuɣu? N laa ka Naawuni nam ma. So film maa nyin niŋla binshɛɣu din ku tooi niŋ? Ɛɛn kamani yuli film maa puuni di na ʒini be so film ni. Ka paɣa yino ka a laɣim dabba ata chaŋ buɣili ka bɛ ti puhi. To fine. Kamani kamani n laɣim ba At the end, at the end, n je ni a yɛli the end ni. A ni yuuni maa, a yi cause ŋ-ŋɔ calamity at the end, wula ka di yɛn bahi na because Dagbanli, Dagban, Dagban mi nyɛla ka yi yɛri Dagbanli fali, Dagbanli puuni di kani, musulinsi ni di kani, yaɣiri yina. Bɔ kani ŋɔ? Paɣa dabba ata buɣi yi ni maa. Ah, ma dabba ata di pala a vali ba pa tabila saha maa chaŋ buɣili maa ni. Di puuni mi ka a chani ŋɔ? Eh, di malila eh, soli. Alright, eh, o ni yɛri shɛm maa m-bɔŋɔ m-bɔŋɔ n-zaŋ ma chani shɛm, a mi bee n-leave o free. O je ni o yihi di daashili zaasa ka yi tibi n-kana ti kpe premiere maa. Ni yɛn niŋ shɛm, m bɔrimi ni ti chaŋ ti deei film maa advert. Ti yi mi di tirela tin ya ka kana n-ti bahi zaŋ second segment of the interview n-tuhi di chaŋ shɛli. Samara n goya n mi gɔrim puuni bi yɛli ma ni pɔi ka n yɛn niŋ a amiliya ni naɣila nyɛvili ni ni naɣ pali a ka n yi tinda ni mani yɛn kɔŋ n nyɛvili. A mali hankali, wula ka a ku yɛn kpɛna yili ni ŋ-ŋɔ nti tɔɣisi jɛrim ni a yi? Daadam bi zɔri ka chɛri o shili shia, lala ka a ku tooi zo ka chɛ a maŋa, dama a guuya hoo, a yiɣiya hoo, a maŋ ni a daliri yi nyɛ zaɣ biɛɣu, nyin tuhimi li soli ti mali zali, dini n-gari a bɔri ni a zo n-tiligi ka chɛ li. Sandala ka nyɛra maa, wumma ya doo yi bɔra ka a miri o ka binshɛɣu a jimsibu ni, a mihirila a ninni. A nya nyini dunia yaagu so eh? Alikauli ŋmahinima binyɛrinim tiima piligu a bela bɛ puuni nyini ŋɔ. A nya maŋli n-kɔbili kpɛm pam, yi mini Samara zaa yi ni woli m ma je. Zaɣ yino kam yi ti niŋ fa wɔɣili ni o yi o kpee nyaaŋa, ayi, wanzu ŋɔ nuu dihi bɔɣu tiŋa. Samara daliri kɔtomsi m-bala. O saɣila paɣa ka yɛla lee kpari o doo kundi polo. Dabba ata, paɣa yino, wula ka di gabigira. Sokam ni o daalikauli Samara zuɣu. Banim ka o sɔɣira, ka banim puhiri a ni wula. N-nyɛ pɔri o mini nyaaŋa doo la sunsuuni, pɔri ni sunsun doo la, ka tooni doo la gba mi lahi zaŋ pɔri tuhiri o soli. Dini ka bɛ boli sochira pɔri. pɔri. Ma so ma zuzuli kaman su ni a ni laɣira maa ka a gba chaŋ ti duɣiri bindira tɔ n ku mi ni doo n-nyɛ o, m mi ni o yɛn mali a m-bɔnda. Doo yɛn nyɛ ni di zabiri ma. Di soli din bɔŋɔ laati ni zaa maa yi maa ʒi. M bi bɔri ŋun diɛm din bɔŋɔ ka yaɣi m mina yaɣi ti n zani. Yɛli maa! Tilimi ka a nya a nyɛla gutula. Teemi alikauli shɛli din be m mini sunsuuni. A yuri ŋɔ ni ku ma, di zo kamina ka ti chɛ ma. A Fo nyima ka a daŋ nyama ni tooi ku fiili shɛli ka a bi fiili li ka m mini a ʒiɛri ka ti chɛ o. A ni tooi ku chɛ ma, m ma bi dɔɣi a, ba bi dɔɣi ma. Di zuɣu ti ni tooi ku yi tab yɛla ka daŋ nyɛ ti. Zuɣusuŋ n-nyɛ ti. Bia ŋɔ a mi zuɣu a mi bɔri a mi bɔri a ni tooi chɛ ka m mini a chɛ. Man pun yɛla, so yi yɛn chirisi ma ni m min a daalikauli, ka o naan bi gbib o ka kɔŋ ma. A baŋ ni a be ka m mani Samara m-be yili ŋɔ, Samara n-lahi ʒe kpe. Nyin zaŋ o yi ka ti. To chaŋ a, m bi lahi bɔri a yili ŋɔ. A maŋ kula kana, ka bɔ mini Dagbaŋ di kuli dunia polo, nyɛ kam bɔ. Bɛn zaŋ sinii ŋɔ wuhi Naawuni yi paai ti asibiri dali, silimiin goli November biɛɣu pinaanu, 30 Ghana cedis ka a daa yɛn yooi Piikɔna dundɔŋ karili maa ni. Samara kpaŋmaŋ kpɛrigu puuni ka zilisigu din zuɣuri tu ni ti daa yina tabisi ŋɔ ka o du kpaŋmaŋ tia. Dabisili maa nyɛla silimiin goli November biɛɣu pinaanu dali, Piikɔna Gardens for only 30 Ghana cedis. Sochira pɔri. Samara yuri m-beni kpe, di zuɣu a yurili n-yɛn yi naɣila suu ka bɛ zaŋ gbilisi kpe n-yihi yurilim maa ka labisi ʒi. Ami, pumpɔŋɔ ka m bɔri ni a baŋ ʒiri ka a yɔri maa bi yu maa yurilim shɛli din jɛrigira ka ka hankali din ka a mali tiri ba maa, m bi bɔri lala yurilim. Yi bi yɛla ni ka chaŋ a chani. N tiɛha ti labina di taachi ka ti ku zaŋ taai maa sochira pɔri inside Pikona Gardens 15th ŋɔ ka di yɛn pirimiya 30 Ghana cedis kɔŋko ka a daa yɛn yo ka ka a ti deei nyaɣisim ŋɔ maa zaa Pikona Gardens. Yɛla pam nyɛla din daa yɛn niŋ in the first 10 people to 20 people. Ti daa malila surprise ni ti ti first 10, 20 people maa din ka a di bee ka a be ban yɛn di lala pingahi ŋɔ maa puuni. Ok, ti labina Samara sani. N tɛha sochira pɔri ti nya trailer maa ti mi mini a nina gbubi taba. Pumpɔŋɔ m bɔri ni ti yɛlila premier maa yɛltɔɣa dindali maa a ni tɛha ni reason shɛli zuɣu din tu ni so kana nimaani bɔɣa mali ni a yɛli zaŋ kpa filim maa polo ka di tu ni so pirim di zuɣu ka kana Pikona dundoŋ ni. Filim maa din kuli yɛrimi tiri kamani paɣaba mini dabba yɛltɔɣa kamani ti ni be ti dabba shɛm ti ni be ti paɣaba shɛm ni yurilim bɔhimbu dama a ni tooi yuli filim maa nyɛ ŋun ʒi yurilim a ni bɔhindi di puuni hankali parisi be di puuni pam ka yurilim kɔŋko ka di saɣisiri tiriti paɣa shɛba din bi tu ni a doli kpe ka doli kpe shɛm. Ka di lan yɛri tiri li. N tiɛha pirimiya maa dabisili maa n je ni n yɛli pam. M pun yɛri ya ɛɛn pirimiya shɛŋa din pun niŋ niŋ maa din gariya amaa ŋɔ maa ŋuna di ku bela di kɔŋko dama ti daa n-che ka a baŋ Dagbaŋ kali din nyɛ shɛm. Lala filim maa ni bee? Maa ŋun ku ʒiya ŋɔ n-che ka a baŋ li. Chaŋ. Wala bɛ yaa zalila loori ni maa ni yi wandi. Ma ka na bɛ competition maa. Oh, to ni maa man chɛ Brian n dila kpɛri ya n bi bɔhi. All right, tin labina director Burhan sani. The VAR Whistler. Yes. The director of directors. Yes. The Marcus Aburuchaka Osman. Abutingana Osman Musagigi. En chasabla kuma nyokao. Abora ka zaŋ aboni kipa. Eh, ʒi maa niŋ nyaɣisim maa. Okay, director Boniki. Eh, to director Burhani. Eh. Ʒi maa niŋ nyaɣisim. Eh, bɔɣa mali ni a yɛli zaŋ kpa sochira pɔri. Pikɔna dundoŋ ni ti ni maandi shi shɛli gu ni di ti niŋ. A ka ti lihi n gba nyɛ advert maa mini filim maa ni chani shɛm ka di wuhiri ni di mali yaa so din lahi kpuɣiri ma much nyɛmi Samara nyɛla ninvuɣ so ŋun tooi duhiri Dagbaŋ kali so maybe o tinti exhibit lala talent maa nimaani ka nyɛ bo ka salo nya so sometimes di tu ni real fans kpɛri ti movies maa in a sense that a yi kpɛna ka bɛ ti niŋ niŋdi activity shɛli a ni kuli nyɛ o real fan maa di tu ni a tili zaɣa n-doli li di di yɛn ni bɛ ŋme movie maa bahi ka a kuli a ni kana ni a ti sapɔti so maa o ni niŋdi activity shɛli maa a sapɔtiri li mi a lihirimi di yuli paɣaba ayi n-che ka doo niŋdi adalichi. A nyɛ boo? So a yi kpɛna movie puuni n ti bi bɔri ni di nyaɣisa di bee nyaɣisa. Nyini yɛn kpɛna bɛ ni niŋdi binshɛɣu nimaani maa ka a gba chihira ka di pahiri nyamdi ŋun niŋdi maa ni. A nyɛ boo? Ka di chɛ ka ʒii maa niŋ nyaɣisim. A yi kana ka bɛ ti niŋdi activity shɛli ka a yɛ a jɛnjɛ so nyama ŋmɛmi movie maa ka a yɛn nyami premier maa di bee n-chaŋ. A nyɛ boo? Di zuɣu ka ti niŋdi maa. Mi gba zaa yi raise yi maŋ na a yɛn nyami ka di viɛli ti ti. So ma ku urge-rila Samara fans maa zaasa ni bɛ kamina ti kpe. A yi daa kana ti kpe nyin lahi niŋ suɣulo niŋ wula ka ti entertain ti maŋ viɛnyɛliŋga. Di biɛri pam ni a yo 30 cedi ka kpe nti bɔi ʒiya. Yaa so ni ku duna ti niŋdi binshɛɣu. A nya ya, so di ku tooi duna ti niŋ binshɛɣu ka di ka understanding. A gba ku zaŋ a maŋ niŋ lala mood maa ni ka yi chɛ yi ʒii maa ka di yuli diɛma maa niŋ nyaɣisim ka di chaŋ. So Naawuni niŋmi ti di ka tari ni na ku mali shɛli. Alright, m bɔri ni n di zaŋ question ŋɔ pahi ka naan labina Samara polo. Di tooi zooya pam ka sinii yi ti ŋmɛri piikɔna ka ti wumdi piɛnpiɛn ni piɛbira. Yes. Sinii ŋɔ maa a ni be di trailer maa ni a ni nya chance n shihi shihi filim maa shɛm. A ni kpahim maa a ti mali buzu piɛbu bee piɛbu maa a nini na bi taɣi ma. Vaa ni be shɛm maa hali Hollywood movie Hollywood ni yɛn premiere movie gba ka ti kpe shee piɛbu ku piɛbi. Okay. A nyɛ o. Ah, ka ka maa be organize yourself. No, di bi di bi man bi bi doli li. Vaa maa ni be shɛm maa yaa di bi mi yiŋ niri m-bɔŋɔ. Yeah. Hali man maŋmaŋ yi niŋ movie Naawuni zuɣu ka niŋ mistake ka di ti yɛn premiere ka vaa be di ni Naawuni zuɣu yɛn gbaai li mi wuhi dunia nima. Bɛ yɛli ni bɛ daa niŋ premiere shɛli ni a ni daa nyɛ di assistant director zuɣu ni a daa bi piɛbi. Man, man daa ku piɛbi maa ka n jira ti mi. Ti mi yɛma ŋɔ gba daa bi wum li. A daa bi wum li. Ni a yi piɛbiri ka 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 Man daa ka ti a piɛbiya jira shɛm. hali ni tooi ku yihi ni tooi ku yihi n phone ŋɔ Ni ni din na. dali maa ni a daa dii bi piɛbiri la because of a Sometimes nuu yaa, be din ni zuɣu. sometimes yaa, sometimes. A nya kamani ni tooi piɛbi shɛŋa shɛli beni ka n bi piɛbi in a sense that n bi nya chance ni n piɛbi li n je ni di distract ŋun lihiri movie maa so sometimes shee bi ti yɛn yihila view bee kamani ni nyɛ luɣi shɛli polo maa di bi niŋ important ti salo maa ka n piɛbi whistle maa so a ni tooi nya ka n gbaai shɛli va ka na kɔŋ li piɛbu because of scene maa ni na chani maa n je ni n piɛbi li distract so Okay. I understand ya bro. Shee n che luɣi shɛli polo din ti ŋmanila folingi ni beni maa ka naan piɛbi. Dialogue bee binshɛɣu ni ka shɛli ka di ku nyɛ Ka di ku nyɛ maybe bini ka bɛ zaŋ bahi maa ka n ni tooi piɛbi. So n ni tooi piɛbi shɛli ka di nyɛla scene shɛli nyaangi dini ka n ti n ti noli piɛbi piɛbi maa because n bi nya chance ni tooi piɛbi. Di dii bi tu ni n ʒiya piɛbirili yiriŋ yiriŋ pii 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 ka di disturbiri niriba. Alright, pumpɔŋɔ a yɛtɔɣa ŋɔ maa zuŋɔ man zanimi ka yi paya bee o kahigi ti ti aadalichi din be vaa puuni. Ti yɛn labimina Samara sani ka naan labi director sani ti kahi kuli. Ɛɛh Samara, ti ni ʒiya ŋɔ sambani ni ban yɛn sɔŋ a ni a ni mali nia ka yuundi turi shɛba, banim ni banima be it di nyɛla yuya ʒishɛhi, banim ka a expectiri ni bɛ ti kana nti tabi sɔŋ ʒii maa viɛnyɛla ka di chaŋ. Yɛlimaŋli m mali ʒishɛɣu pam. N tuuli ni ku yɛn boli shɛba nyɛla zaachinima ka chɛ m biɛli dirila niŋbu tihi zaachi. O mi gba zaa nyaaŋa maa bi pɔra. Hali o chɛ ka n chaŋ so sani zaawuni ŋɔ gurubu zaachi n-tɛhi ban daa ku yɛn be tooni ka diɛma maa chana ka n labina ni Dagbaŋ diɛma nanima. Dama ti mini ba ku chani diɛmdi diɛma maa, bɛ gba dihi tabili ni bɛ daa yina nti tabi sɔŋ. Ka kana n-fɔŋ ni paɣisara mini nachimba bɛ wuhi ma yurilim pam. N-ti a ni ku kpa kɔna kam sochira pɔri n-yɛri yɛla n-fɔŋ maa ni. Ka bɛ yɛli ma ni naan gaafara lala dabisili maa bɛ ni yina ti n-tabi sɔŋ ma. Ka kana ti gbaagi m magaaʒia taba, maa nyɛla n dirila tiŋ shɛli magaaʒia. Hali n daa gbunila chinchini, actors pirigili daa be nimaani. N yɛrila toliŋ nyɔɣilo magaaʒia n-nyɛ ma. N naa mini o nyaaŋa ni beni. N gba malila kpambaliba bɛ daa beni. Ka m magaaʒia tabi ma. Ka kana ti actors paɣaba maa gba bɛ tabiri sɔŋdi ma. Bɛ gba dihi tabili ni bɛ daa tabi sɔŋ ka ʒii maa chaŋ nti tabili actors zaa naŋgban yini. Alright ka ni yuli maa east side maa yi nyɛla a ni yɛli maa di ŋmanila. Eh, nyaanshɛɣu ni n-ko ka a boli maa, m bi nya ti fɔŋ ni nima. Ti fɔŋ ni nima polo. Irin kanvuli polo ni nima. No, bɛ zaaha beni. Like ni yɛri maa, maa mi ti na di maa yi saɣi maa ti ku karitimi. Nyaanshɛɣunim beni ka kanvulinim beni. Oi, fɔŋdi beni pam. Mm, Nobisco beni, kpalisinim beni mi. Ka kana Banvum. N-kana em, Taamte Kukoo. Bɛ galisiya pam. Bɛ zaaha ni bɛ daa kana ti tabi sɔŋ ʒii maa ni katariginima, katarigi nachimba gba beni. Alright, n labila director sani ka kana a sani ka ti koli vaai ʒii maa. Director, eh, o ni yɛli shɛm maa program maa organization mini a gba tabi sɔŋ ni ŋuna eh, bee wula ka yɛltɔɣa viɛli din ka ti yɛn yɛli n-ti premier maa ka di zuɣu ti tu ni so kana din ni. A ka ti leei Dagbanli ka ti niŋdi maa Dagbaŋ mi ka ti be maa so Dagbamb ka ti ku lahi ɛɛjira ni bɛ kana ti yuli filim maa. Kɔmbɔnsi mini silimiinsi ban beni ban gba kuri ni tooi kpɛri di puuni due to bɛ ni nya ka ti niŋdi wula ka ti kpɛri ti yuundi ti bini maa shɛm maa bɛ gba ni tooi niŋ wula n-tooi kpɛri na ni ti lihi ka di nyɛ di zuɣu. Sometimes a nyɛ Dagbana di tu ni a sapotiri a kali mini a taada because movie nim maa ti ni niŋdi maa kamani movie shɛli din ku yɛn premiere ŋɔ a ku tooi kpɛna n ti ʒini n yuli ka bi nyɛ hankali shɛli di puuni eh bi yɛli ni hali jɛrilim puuni hankali biɛni mi so kɔŋ tumla jɛrilim ka a ʒiya n ku yuli li nyin dee ni analyze li paa a ti yɛn nyɛla hankali shɛli di puuni. Ɛhɛn. So binyɛra pam beni ka di nyɛla ti teeriya mi ka shɛŋa mi beni a di pun ʒili ka bɛ niŋ sinii n-wahi li ka shɛli mi beni a pun mi li mi hoo bee ka a kpɛna ti ka tam a kpɛna ti ʒini yuli filim maa ka a teegi a nya bɔ ninsala a mi ʒiya ka yɛla mɔɣi a zuɣu ka a bi mi a ni yɛn niŋ shɛm ka ti kpɛna nti yuli filim maa ka nya hankali shɛli dinni ka yɛli waaw Chɛ ka n doli soli ŋɔ nyɛ nyaa m biɛhigu puuni. Ti ku niŋdi maa, ti tooi ku yuusirila kamani reality binyɛra m-mali niŋda. Biɛhi shɛŋa ninsalinim ni ku be, a nya boo? Ɛhɛɛn. So ti urge-rila fans maa zaasa, bɛ sɔŋmi ti works maa. Works shɛŋa din niŋdi maa kamani sochira pɔri, liɣiri ka bɛ ku ma. At least 30 cedi shɛli a ni yɛn yo maa, Di ku tooi represent o ni ŋmaai shɛli maa amaa a support ya with 30 cedi maa ka n bɔri support ka n bɔri support dini n nyɛ eh, di yuli o laɣiri maa yina maa so that di ni tooi chɛ ka o lan niŋ more ka o tɛhira lee niŋdi more so that ka eh, di yuli ti bi like Dagbaŋ ti bi n lost it. There are so many things ka ti chɛli labi a nyaya kamani saha shɛli ninkura pam daa beni ka o ku zani yuli saakuya ŋ-ŋɔ O yɛli a ni di ku paai mi ti a nuu n-luna ka a shiri ku nya li. Bɛ pumpɔŋɔ ninkurigu pam beni a yi tɔɣi o zali o ni yɛlimi ni a nyami a fɔŋ ninkurigu bahi ni o ka a fɔŋ ni. A nya o just o ku tooi ɛhɛ o ku tooi baŋ li. So dinnim maa zaa di tu ni ti teeri ti teeri taba hali nyin ni yɛli ni a pun mi li bɛ ti ni niŋ filim maa sɔŋ maa a bia bee a binshɛɣu ti ni tooi yina yiɣisina n-ti pahi li yuli ka baŋ ni oh n ŋɔ n-tu ni n doli n ŋɔ n-tu ni n doli ni doli ŋɔ n-ti ti nya problem ni doli ŋɔ ŋuna di yuli din viɛli ti ma so ka n yɛli suɣilo ti support mi ya sochira pɔri maa 30 Ghana cedis kɔŋko n-nyɛ li a daa kana a kuɣu maa ka niriba ayi ʒini di zuɣu zaɣ yini ka a kɔŋko ʒini binyɛra pam ti ni ti be nimaani movie maa a yi lihi li ka a ni ti nyam samara maa yi ti yina Ka a gba ku nya one cedi, two cedi, three cedi n-kana ti tabili o. Sɔŋsim nim maa ni nyɛ shɛli m-bala. Alright, Director, n tɛha ni ku yɛn bɔhi a last question shɛli about wula ka a yɛn promise with a ni nya advert maa shɛm about production because niriba pam kpɛrina movie ni movie premiere ka ni bɛ gba bɔri ni bɛ kana ti nya ka yaa film ŋɔ bɛ ŋmaai li with quality camera bɛ ŋmaai bɛ maŋ edit li bɛ niŋ ŋɔ wula assurance ka a yɛn ti sambani ni? Yeah, ni yuli advert maa di viɛli pam. A nya bo so n ti mi nyɛ characters shɛba din be di ni. We like characters maa kamani n mini bihi piligu ŋɔ kuli ʒiya ŋɔ Samara yimaŋmaŋ mi o ni niŋdi binshɛɣu filim ni. Abɔrɔman gba be di puuni ka yi gba zaa lan mi o ni nyɛ so. Samakusi gba be din ni. A nya ni supporting characters shɛba like Mahamadu. A nya. Bɛ zaa niŋla good. Naba wura nim zaa sa eh fajima nim bala maa so bɛ zaa niŋla good. So bambɔŋɔ nim zaa sa a ku ʒini anfaani shɛli a yɛn dila bɛ zaa sani. A nya bɔ? So movie maa advert maa mini di yɛla yɛla ti ni lihi li di viɛla amaa shee ti baai doli nti nya din yɛn naai shɛm ka n yɛra ya vaai yi ti be din ni ka a ʒiya ka bi nya li ni nya li gbaai ti a. Lala n-nyɛ li. Din ŋuna director n je ni lan labina a di yɛn zaŋ a final words so that di ku kana bɛ piri sani ka ti pahi. Final words maa ku nyɛmi ti puhiri Dagbaŋ zaasa ka kpamdiya jaande ni kana ti support show maa. A mi daa kana maybe ka so noli a napɔŋ ni ku niŋmi suɣilo. Suɣilo n-nyɛ daadam. And a mi no so ka o yɛla nɛma ni noma shɛm the best word is sorry. Naawuni zuɣu sorry dini ka ti bi mi ka dunia gbuli ʒiya maa. Naawuni zuɣu sorry yi ku yɛn beni so bi yɛn zabi a nya bɔ so ti ku suhiriyami dindali maa ti daa comport-mi ti maŋa ka kana ti yuli film maa viɛnyɛliŋga. Alright, Haji Samara, a final words maa mali shɛli ni a zaŋ ti ban daa yɛn ka a ti tabi so. N ni ku mali shɛli ni zaŋ ti ba nyɛla n suhiri adua tiri sokam ni Naawuni tim sokam nyɛvili ni alaafee m-paai dabisili maa ka yiɣi lala tatisiri maa ti n fans maa ka bɛ tooi kpɛna nti yuli n dihi tabili ni bɛ kpɛna ti yuli ka n duna bɛ ni tooi di n-gari miliɔn pia pia n dihi tabili n fans maa. N suhirila nyɛvili ni alaafee tiri ba, ka suhiri bɛ daabiliŋ ni di chaŋ tooni. Lala dabisili maa ka ti zaŋ din beni tin ya. N tɛha n promisira n fans maa, yi ni dee ni tab sɔŋ ka sochira pɔri nini naba zani. Man Samari yɛn yimina next nti tin ya filim shɛli din na ʒini niŋ n lo alikauli li maa. Alright, n tɛha ti wum bɛ piriba see Aji Samara ni yɛli shɛm. Man gba yɛn suhili n gba ni mali tabi sɔŋ shɛli ni n zaŋ tabi sɔŋ filim maa yi niŋ yɛda n tɛha n daa bɔri ni n tabi sɔŋ pam filim maa ni n gba daa bɔri ni n niŋ binshɛɣu ka di ku wuhi ni n niŋ binshɛɣu ti Samara di zuɣu n gba ni yɛn deei shɛli filim maa pirimiya maa dali nyɛmi n bɔri ni di nyɛ man daa yɛn gahindi laɣiri maa maybe ka ŋmari chenji. Ayi. Di ko ka na ku yɛn deei. Ayi. Shɛba pun deei li gba. All right, and Sochira Pori, 15th of this month, Asibiri dali ŋun bala inside P Corner Gardens for only 30 Ghana cedis. Kpaŋa maŋ ka a daa kana. Advance tickets nyɛla din beni. Namba shɛli din paya ŋɔ maa a ku bolli ka bɔri advance tickets shɛli polo kam. Ti nyɛla ban yɛn zaŋ li n-ti a na nimaani ka n teeri a yi anfaani daa nyɛla din yɛn beni ti first 10 to 20 people ban yɛn daŋ na nimaani. Di zuɣu kpaŋ a maŋ ka a sochira movie premiere ka a daa nyɛ one of the people ban yɛn benefit. Kpaŋ a maŋ ka a daa kana daa ʒimi a family zaa na nti enjoy Tollywood presentation to the next level. Abdulbasit Kulchiri on film music tagline, Alobi nyɛ ŋun za camera gbuni mini Burhani director Burhani director Whistle n-ti pahi Ajiya Samara, Yusuf Abu Turzun producer as always ŋun lahi be MCR ka episode ŋɔ paari a na. A yi nyɛla new to this channel ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell. Anytime ti drop awesome contents a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni. Peace out. Samara n goya n mi gɔrim puuni bi yɛli ma ni pɔi ka n yɛn niŋ a amiliya ni naɣila nyɛvili ni ni naɣ pali a ka n yi tinda ni mani yɛn kɔŋ n nyɛvili. A mali hankali, wula ka a ku yɛn kpɛna yili ni ŋ-ŋɔ nti tɔɣisi jɛrim ni a yi? Daadam bi zɔri ka chɛri o shili shia, lala ka a ku tooi zo ka chɛ a maŋa, dama a guuya hoo, a yiɣiya hoo, a maŋ ni a daliri yi nyɛ zaɣ biɛɣu, nyin tuhimi li soli ti mali zali, dini n-gari a bɔri ni a zo n-tiligi ka chɛ li. Sandala ka nyɛra maa, wumma ya doo yi bɔra ka a miri o ka binshɛɣu a jimsibu ni, a mihiri a ninni. A nya nyini dunia yaagu zuɣu eh? Alikauli ŋmahinima binyɛrinim tiima piligu a bela bɛ puuni nyini ŋɔ. A nya maŋli n-kɔbili kpɛm pam, yi mini Samara zaa yi ni wolim ma je. Zaɣ yino kam yi ti niŋ fa wuɣili ni o yi o kpee nyaaŋa, ayi, wanzuŋ ŋɔ nuu dihi bɔɣu tiŋa. Samara daliri kɔtomsi m-bala. O saɣila paɣa ka yɛla lee kpari o doo kundi polo. Dabba ata, paɣa yino, wula ka di gabigira. Sokam ni o daalikauli Samara zuɣu. Banim ka o sɔɣira, ka banim puhiri a ni wula. N-nyɛ pɔri o mini nyaaŋa doo la sunsuuni. Pɔri ni sunsun doo la, ka tooni doo la gba mi lahi zaŋ pɔri tuhiri soli. Dini ka bɛ boli sochira pɔri. Man so, ma zuzuli kaman su ni a ni laɣira maa ka a gba chaŋ ti duɣiri bindira, tɔ n ku mi ni doo n-nyɛ o, m mi ni o yɛn mali a m-bɔnda. Dole n-nyɛ ni di zabiri ma. Di saha din bɔŋɔ lahi zaŋ man ni maa ʒi. M bi bɔri ŋun diɛm din bɔŋɔ ka yaɣi m mina yaɣi ti n zali yɛli maa. Tilimi ka a nya a nyɛla gutula, teemi alikauli shɛli din be m mini sunsuuni. A yuri ŋɔ ni kuma, di zo kamina ka ti chɛ ma. A zo nyima ka a daŋ nyama ni tooi ku fiili shɛli ka a bi fiili li ka m mini a zori ka ti chɛ o. A ni tooi ku chɛ ma m ma bi dɔɣi a ba bi dɔɣi ma. Di zuɣu ti ni tooi ku ʒi tab yɛla ka daŋ nyɛ ti zuɣusim ni nyɛ ti bia ŋɔ a mi zuɣu a mi bɔri a mi bɔri a ni tooi chɛ ka m mini a chɛ. Man pun yɛla, so yi yɛn chirisi ma ni mina daalikauli, ka o naɣ bi gbib o ka kɔŋ ma. A baŋ ni a be ka m mani Samara m-be yili ŋɔ ni, Samara n-lahi zali kpe. Nyini zaŋ o yi ka ti. To chaŋ a m bɔri a yili ŋɔ. A maŋ kula kana ka bɔ mini Dagbaŋ ni kuli dunia polo nyɛ ka bɔ. Bɛn zaŋ sinii ŋɔ wuhi Naawuni yi paai ti asibiri dali, silimiin goli November biɛɣu pinaanu, 30 Ghana cedis ka a daa yɛn yooi pii kɔna dundɔŋ karili maa ni. Samara kpaŋmaŋ kpɛrigu puuni ka zilisigu din zuɣuri tu ni ti daa yina tabisi ŋɔ ka o du kpaŋmaŋ tia. Dabisili maa nyɛla silimiin goli November biɛɣu pinaanu dali, pii kɔna Gardens for only 30 Ghana cedis. Sochira pɔri. Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali Yura kam na ka ti ya dɛm ti diɛma la din ka ŋmali N so yura nyini mɔɣiri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. Tin gaya shɛm ŋɔ lala ka ti kuli yan gaya.